you are good to us. Each day you work good for us. Each day that we wake up, even on bad days, for you are the ultimate good thing. And kasi nawe sinezinto ezinhle ngoba zonke ezinye izinto ziyalandela ngoba zonke ezinye izinto ziyakulandela. Thank you Jesus. Thank you Jesus for your grace. You were gracious enough to die on the cross for us so that we can call ourselves Christians. Not only call ourselves Christians, but live Christ-like and live the right way. So that we could see you, oh God, so that you can give us your spirit, so that it can be purified, it can purify our hearts, so that we can grow the fruits of the spirit. Thank you Jesus for your mercy, that we are each and every day, that you give us one more day, one more day, one more day. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngezinto sendela zona siyabulela babo ngendawo sithathe kuzo ngesiphi inkosi ubungekho wena ngesiphi inkosi ngobungekho wena. Thank you Jesus. Siyabulela babo. We just come in gratitude of you, oh Jesus. We just come in gratitude of you, oh Lord. We just come in gratitude of you, oh God. Siyabulela babo. We thank you Jesus. We are grateful of your mercies. We are grateful of your grace. We are grateful, oh God. We show our gratitude tonight. We show our gratitude right now. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you for what you do for us. Thank you for what you bring to us. Thank you for who you are to us. Ngobungekho wena ungeyiyo lento yiyo kuthi siyonto kwathina ungekho wena siyonto kwathina. Therefore thank you oh Lord. Thank you Jesus. Siyabulela Mesiya, siyabulela Elohim, siyabulela El Shaddai, siyabulela God. We thank you Jesus. We thank you Lord. We thank you Jesus that usigcinile ezifweni wasiprotecta, ezifweni wasiprotecta. We thank you Jesus. We thank you God. We thank you Jesus. As we come tonight and we kneel before you, as we come tonight and we surrender unto you, yivukela wethu, yivukela wethu, yivukbonga wethu. In the mighty name of Jesus, Father, we are grateful. We are grateful, oh God. In Jesus' name, Father, I pray. Amen. Thank us. Thank you, Jesus. Lord, you are worthy, to be praised. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you are worthy to be praised. You deserve the best. You deserve
uThixo. Asizawuthandaza. I want us think back a little bit. Think back. Ngoba asikwazi ukumkhonza uThixo sisabambe amagqubu. Enkosi. Asikwazi umkhonza uThixo inhliziyo zethu zisasinda. I want us to look back, to reflect a little bit. Sibone ukuba ngubani na what incident in the past few days, in the past few weeks, in the past few months, in the past few years have we not gone out of okanye mandithi esingaxolanga kuyo. And let us ask the Lord for sifunde ukuxolela. Remember, learning to forgive, knowing to forgive is part of being Christ-like. For Christ forgave you, you shall forgive others. As Christ does to you, you shall do unto others. Lord, you are worthy to be praised. Hallelujah. And when you think back, really, ufanele nyani ukubonga. Ngoba apho ndisuka khona, I can't even believe. Okay, some people do not even believe ukuthi ndilapha kule ndawo namhlanje. And therefore, let us pray unto the Lord and ask Him ukuba athathe inhliziyo zethu azipurify. You know, in the book of Matthew it is written, blessed are those who are pure in heart, for they will see God. Sambona njani uThixo sisabamba amagqubu? Sambona njani uThixo inhliziyo zisasinda? Asixoleli kodwa sizibiza ngabazalwane. Asixoleli kodwa sizibiza ngegama lika Yesu. There is no Christ within us if we do not forgive. There is no Christ within us if there is no forgiveness within us. For as Christ does to you, you shall do unto others. Amos. Hi, Jesus. Awelama kamandela aphunyuswe odiniweyo.
nakho khona ishift ezokwenzeka. If besingalungi into zakho zoqonqeka mntasekhaya zilandele, if into zakho bezimenxi zohamba mntasekhaya ngathi zinenyawo, if into zakho mntasekhaya ubungazazi noba ziphi namhlanje zoba sesandleni to the point where you do not even know what to do with your hand, it shall overflow. Atohlabelelayo, fill me up till I overflow. I want to run over. Namhlanje izokwenzeka loo nto namhlanje kuwe empilweni yakho. After today impilo yakho ayizufana, because as we proclaim the name of Christ, uyayazi igama likaYesu linamandla. Ndithi singababizo lilitha, hayi sibakwazo inathi, singabakwazi wonke amagama, kodwa xa sibize likaYesu kuvele qhawuke isibopha. Asibize likaYesu kuvele kushukume. Athotulayo kwenzwakala ukhehle-khehle, kwavuleka iminyango yejele, ngoba uPawulos noSilas babekhwaze likaYesu, babekhwaze likaYesu. Ayi, uthi athohlabelelayo babeyiswa bethemba igazi lemvana. Ndithi mntasekhaya sizothi sinqula uThixo, even though kukho aba banqula into zabo, even though kukho aba bantu banqula oThixo babo, kodwa thina uzophakama wethu asimele. Athohlabelele, like a soldier in an army, I am set for all. Namhlanje uzothi xa uphuma uthi I am a soldier in an army, and you will use the word of God as your sword to fight in the war. You are a soldier in an army, and fighting in Christ, fighting in the battle with Christ. You do not fight for victory, you fight in victory. Ngoba i-victory yaziswa kuwe hand, yaziswa nje bhadla in your hand ngomsebenzi owagqitywa emnqamlezweni. That is why we proclaim the name of Jesus. Ngoba konke kuyenzeka ngokholwa kuye, konke kuyenzeka egameni lakhe, konke kuyenzeka. It is already possible. Nale uzayicela namhlanje mntasekhaya, it is already possible. Nale uzayibika kuThixo seyilungisiwe. He just needs you to proclaim. Udinga nje size ukuthi zani kum nonke nisindwayo nibulalekayo yimithwalo, ndaninika ukuphumla, ndininike yami ijokhwe, ndithathele inzima, ndininike yami ngoba eyami lula, eyami iyathwaleka. Ndininike yami ijokhwe, nizakwazi uhamba endleleni, ningahambe nisiwa, nihambe nilala, nihambe ayi. And I will strengthen you. Uzaba namandla okuyihamba le ndlela. Nditsho seyinzima kangakanani, sekukubi kangakanani, kodwa Christ will strengthen you. Namhlanje asizanga nje uzokulanda into zethu, namhlanje sizonikwa amandla, sizonikwa amandla. Athotulayo, ukholo lwam ndonyuka nalo, ubambe ngesandla ndongena nalo ezulwini. Namhlanje we are here to renew our faith. Namhlanje we are here to restore our faith. Asizanga zomthandaza nje, asizanga zomthumisa nje, but we are here to proclaim. We are here ukuba sizolanda amandla. Ngoba yena ufike kuseni bethi beqedile, sebekuhlekile mntasekhaya, bakuthatha bakugcikilela phansi bade bakunyathela, kodwa wena uvuke mntasekhaya. Afike uYesu athi, vuka mntanami uhambe, uvuka mntanami. For there is victory in Christ. Yazi mntasekhaya, noba even when you are going through tough times, even when you're going through difficult periods, so we need the victory is there. You just need to proclaim. Ngoba uwanqoba
usathane eGogotha, owanqoba usathana uhamba nawe mntasekhaya, uhamba nawe mntasekhaya. And the same power of the same spirit that rose Jesus from his death, that rose Jesus from the tomb, is the same power and of the same spirit that lives in you. Unqobile. Unqobile wena. So I just want to encourage you today. Uthi xa uthandaza, uthandaza with the mindset that you are fighting in victory. Ngoba thina ukunqoba yinto seyilapha egazini kuthi. Yinto segazini kuthi. Because when you accept Christ, when you come to Christ, when you come to Christ, he gives you his spirit, which is the Holy Spirit. And when you are in Christ, you walk in victory. For Christ has already given you victory. He has already dominated. He has already taken. He has already reigned victorious upon the cross. Bathi bemdicela mntasekhaya, bemhleka, bembuza bangani na uyiyo le nkosi yamakhosi, kodwa wavuka ngelesithathu. The same power of the same spirit that was in Christ is in you. Uthi Yesu, as he is about to ascend to heaven, andinishiyi nodwa kodwa andinishiya nomoya engcwele. Remember, as you pray mntasekhaya, you are not alone, but you are with the spirit of the living God. Athohlabelelayo ndiphakamisela amehlo wami ezintabeni. Usizo lami luvelaphi? Luvela kuye uJehova. You know, sometimes siyakwazi go through izinto simlibala uThixo. Kodwa akekho, he is not gone, he's still there. He's just waiting you uyofika uthi tata ngiyakudinga torho. He's just waiting you uba uyonqonqoza, uyocela, ngoba ithi iBhayibhile ocelayo uzofumana, onqonqozayo uzovulelwa egameni likabantu kaYesu. You just need to proclaim the name of Jesus. Ngalento uzoyithandazela namhlanje mntasekhaya, uzayifumana. Uzayifumana mntasekhaya. For you are fighting in victory and not for victory. Awulweli ukunqoba, ungonqobileyo. You just need to proclaim. Into yakho sewuyifumene wena, seyikulindile. When you proclaim, ifana noba uyoyithatha as it is delivered to you, uyoyi-accept ke ngoku by proclaiming the name of Christ. Uthi in the book of John chapter 14, uthi I'm going to make a place for you in my Father's house. Khumbula wena wenzelwe indawo endlini kaBaba. Khumbula wena unendawo endlini kaBaba. And that is why you fight in victory and not for victory. You are victorious. Ngoba uhamba noYesu. Uhamba noYesu, the one true God. Bathi besithi Buddha ubene wena ubusithi Jesus. Bathi besithi Muhammad besithi Allah wena ubusithi Jesus. Babiza uConfucius wena uthi Jesus. There is power in the name of Jesus. Ukwamandla egameni likaYesu. Kwa izinto zakho uyoziphosa kuye. In the book of John chapter 21, abafundi bakaYesu bayaloba and they stay up all night fishing, but abafumani into. Afika uYesu kubo. This is after he has resurrected. Afika uYesu kubo aziveze, afike athi phosana umnatha ngasekunene nokwandisa.
And that which the Lord had instructed them, they did. And that which the Lord had said, it was done. Nawe mntasekhaya awuthandaza namhlanje ndifuna ukukhumbula ukuthi wena, as you are fighting in victory, or the reason why in the city you are fighting in victory, it is because umnatha wakho uthathile mntasekhaya wawujulele right. In the book of Acts, he sits at the right hand of the Father. And now, awuziphosela at the right hand into zakho kwande, it is because kukho Yesu at the right hand. It is because usizo lwakho ulufumana at the right hand. Into zakho uzitsala, into zakho uziproclaima at the right hand, uzithatha at the right hand, uzifumana at the right hand. Cast your net unto the right hand, and it shall be expanded unto you. Cast on izinto zakho suzuxelela abantu uzityabuze, zizise kuThixo zokwandiswa. Hallelujah. I just want to share a testimony, and this testimony is not mine. You know, last month, day 3 July, we were here. Day 3 July, sazothandaza for a half-night prayer. Again, sizothatha izinto zethu in the spirit. And someone who is with us today, who had been job hunting for 1 year, wathi ephuma ngalamnyango kwatshintsha empilweni yakhe. Someone who is sitting with us today, kwatshintsha empilweni yakhe, because she took her net and she cast it unto the right hand. Athi ohlabelela lapha ehleli khona kunesimanga, ebukhoneni bakhe kunenjabulo. Igama lakhe lisiphephela ngegama lakhe, phephela at the right hand. At this point you might even cast yourself unto the right hand. Zijule nawe kuYesu, ngoba uligxala belibanzi. He is not just your savior, kodwa umbonelele ungumthetheleli wakho. Lo Yesu awumamkelanga nje just to follow, but also in your following you should cast yourself unto the right hand. He shall bless you. Kuyanda at the right hand, kuyanda apha ekhoyo uThixo, kuyanda apha ekhoyo uYesu. You know, uYesu zange uYesu zange simamkele because sa-influencwa ngabefundisi. Hayi kwakushumayela la mbhudi, hayi kwashumayela la mama. No. uYesu xa kufika ixesha lakho, what he does is uyakuchukumisa, and your heart of stone turns into a heart of flesh. And the same God owakuchukumisayo, which led you to accept Christ as your Lord and Savior, is the same God that you should cast your net unto. Jesus. Nguye ozakwandisela. And today I want you to understand that uzazithatha into zakho and you will make it double. You will make it double. Andise ngoba wena uthombele edolweni, ngoba wena into yakho iqala edolweni. Before ndihlale phansi bazalwana, I just want to add one thing. You realize xa kuyokhiwa amanzi emlanjeni, before emere ithathu ibekwe entloko iqalwe edolweni, bayithatha mama bayibeke entloko bahambe nayo, because xa beyithatha beyibeke entloko they might get hurt, okanye abanawo namandla ukuba ayiphakamise avele ayibeke direct entloko. Meaning that xa eyithatha ibeke edolweni, she is taking it, ugain amandla okuyiphakamisa ayibeke entloko. And that is what happens to you xa uguqa ngedolo usiya edolweni uyothandaza kuThixo wakho, ugain amandla. uThixo uyakombathisa ngezibusiso, uThixo uyakombathisa ngenkambiso enkulu.
utshintshe wena. Watch what God does in your life. Uyamtshintsha umuntu uThixo. Uyamtshintsha umuntu uThixo. Not only does he change you, but uyakwandisela when you cast yourself unto the right hand. Isakum utsho uzawufumana ijokhwe elula, uzawufumana ijokhwe ephathekayo, awuzohamba uxhalaba, awuzohamba usiwa, because the yoke that which I give you is an easy yoke and it is carryable. And ufuna sithi kasithandaza namhlanje uzikhumbule kwaye uzikhumbuze kwaye uzibikele kuba Father, let me take and walk on the road less traveled. For narrow is the road that leads to salvation, and few walk on it. The less abantu abancinci abantu abahamba kule narrow road. Ubone umuntu ungumfundisi omkhulu owaziwayo, but they are not walking on this road. So ucela uziyaleze namhlanje kubawo, if I'm not walking on the narrow road, redirect me unto the narrow road, redirect me unto the right hand side, redirect me apho uhleli khona, where there is a miracle, apho kukwisimanga ebukhoneni bakho, where I get a fulfillment. Lapho ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe, kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo sawo.
is good. We lift up the name of Jesus, for he is worthy to be praised. Hallelujah. Siphakamise igama lika Yesu ebusuku bangcwele. Phakeme Nkosi. Mkhulu uYesu. Anikelwe bawo. Mkhulu uYesu ezimpilweni zethu.